Chì avà m'anu imparatu à fighjulà a faccia di i vechji. M'aghju da campà. Allez, fammi vede appena, Cicetta ùn la sà micca, t'hai da vede ciò ch'ella hà. Cicetta bella, s'hè fatta chjamà, mì. Cicetta Scuffatta, piuttostu, fà vede. Mì. Uh là brutta! È po dopu mi dice chì stà in casa a ghjurnata, stanca. Uh là brutta, mi hè falata in lava. Qual hè st'omu? Vergogna. Dimmi chì u maritu. O Marò! O chì u figliu di Assè! Cosa facenu tremindui quì? Aspetta, eiu l'aghju da chjamà. Ah, s'hè in casa, s'hè stanca. Aspetta, aspetta, và. Ah, chì t'aghju l'iPhone 14, và, mì, è chì tù. Ih, allò? Cumu qual hè? U papa, quale hà da esse? Zà Margarita. È bè, iè, induve sè? Casa? Nò, cusì. È allora, sè stanca? Ah, chì voli? Sicuru. È cumu ti stà in casa, sà? Iè, a saparaghju eiu, iè, iè. È allora ùn sorti più? Nò. È ma appena u to maritu cumu và? Ùn lu vecu più. Ah, in cuntinente. Ah, bè, un bellu pezzu chì stà in cuntinente. Ah, nò, cusì, eh. È ti và bè, ti vogliu dumandà calcosa. Ghjaseppu l'altra volta m'hà dettu cusì chì hà scuntratu u figliolu di Ghjaseppu. Cumu quale Ghjaseppu? Aiò, fà finta di sapè. Ghjaseppu, figliolu d'Antoniu Muzzone, aiò, u to vicinu. Hè vera, hè vera chì s'hè lasciatu a moglia, hè vera, eh? Eh? Ah, hè vera, ah, iè, bè, tintu. È po fà appena di cumpagnia. È bè, oh, ghjucate à ghjinà inseme, ah, o tintu. Vi cunniscite dipoi tant'anni, ancu vi cunniscite bè, hè vera. Ah, oh, sò troppu curiosa, cumu sò troppu curiosa, hè cusì, eh? Allora, và stasera. Nò. Allora, hè andata in peghju, iè. Scuffatta, tù sapissi chì ti vecu quì annantu, eh? A faccia di beccu, aspetta, ià. Ah, mì. A chjamu à Ghjaseppu, aspetta, ià. Ghjasè! Iè, Margarita, iè, iè, dimmi appena. Sì andata à vede a faccia di beccu? Aghju chjappatu a me nipote Cicetta. È allora sà micca, nò? In casa, la brutta, buciarda, scuffatta. È linguaccia, a sà quant'à mè. Voli sapè l'ultima? Ma fammi cumpurtà la rè, capita? Datti à mè. Sì tù u figliolu di Ghjaseppu. Ghjaseppu Muzzone, aiò, u cunnosci micca? Iè, iè, u vicinu. O lì puru, u maritu, è aghju dettu chì u maritu era in cuntinente, è a scusa, a sà, và, a fica, a fica, mì. Eiu, Ghjasè, allez, ti lasciu, Ghjasè, allez, va bè, allez.